Takulandiraninso pomwe tikupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano. Oweruza milandu a Patrick Chirwa walamula kuti mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika komanso mlembi wamkulu wakale wa boma Aloyd Muhara alipire ndalama zokwana 69 million kwacha kamba kutenga nawo gawo popititsa kutchuthi mokakamiza mkulu wa mabwalo a milandu a Andrew Nyirenda. Izi zikutanthauza kuti Mutharika komanso Muhara akuyenera kuthandizana kulipira ndalamazi. Wezigawosi wadza ndi zambiri. Bwalo la milandu lati bungwe la HRDC likuyenera kulandira ndalama zokwana 26 miliyoni ndipo bungwe la maloya likuyenera kulandira ndalama zokwana 42 miliyoni. Poyamba mabungwewa anapempha khoti kuti Mutharika ndi Muhara apereke 170 miliyoni kwacha, koma tsopano khoti latsitsa ndalamazi. Ndipo poyankhulapo za chigamulo choyimira mlandu odandaula, Patrick Mpaka anati ndi okondwa ndi chigamulochi. Chenicheni chimene timapempha ku mlandu unaonayo kuti pena pake ngati amene apasidwa mphamvu zoyendesa dziko akupitiriza mlingo wa malamulo azikhala udindo olipira ndalama zimene zizi uzikhala wawo wayo. Ndiye lero chimene chachitika nchoti abwalo anenano kuti pazifukwa zimene anapitiriza President Mutharika ndi Secretary Muhara nthawi imene alipire okha ndalama yokwana 69 million kwacha. Ndipo imira mlandu a Mutharika ndi Muhara a Charles Muhango anati akuyenera kukumana kaye ndi omwe amayimirira mlanduwu kuti amve maganizo awo. Kwa ifeyo tikuona ngati a registrar agwira ntchito yawo mmene malamulo alili, komabe ndinene kuti ngati lawyer woyimirira ma client anthu amene sali pano sanani bwalo lero, udindo wangu ndi woti ndiauze zimene bwalo lanena, iwonso atiuze maganizo awo. Mwezi wa Novemba imwe analogamula mlandu ku bwalo lalikulu Charles Mkandawire analamula Mutharika komanso Muhara kuti apereke ndalama zachindapusa pa ganizo lomwe anapanga pofuna kuchotsa mwaupandu wamkulu oweruza mlandu Andrew Nyirenda nda Edward Tweya. Boma lathetsa mgwirizano obwenza ngongole umene inali nawo ndi kampani ya Muli Brothers yobwenza 11 billion kwacha imene kampani inatenga ku banki ya Malawi Savings. Nduna yona zachuma a Felix Mlusu yauza nyumba ya malamulo kuti boma lakale la chipani cha Democratic Progressive linasayinirana mgwirizano ndi kampani ya Muli kuti idzipereka ndalama zokwana 5 million kwacha pa mwezi pobwenza ngongoleyi. Odrika Palamula akufotokoza. Mwazina Amlusu ati kampani ya Muli Brothers ili ndi ngongole ya boma yokwana 10 billion kwacha pamene anthu ena ali ndi ngongole yokwana 1 billion kwacha. Amlusu ati ndondomeko yofuna kutenga ndalamazi yayamba. Ndalama zimenezi ndi za Amalawi. Ndefe chimene tikupanga tangu ifunsanso kampani imene boma lapitali lidapanga kuti liyambenso kufufuza ndalama zimenezi kuti ife ndalamazi tionetsetse kuti ndithu zabwerezeredwa ku boma pakuti ndalama za Malawi kuti zigwire ntchito ya boma kuthandiza chitukuko cha dziko lino m'malo mwa Amalawi onse. Ndiye tuganiza kuti ntchitoyi iya maposedwa apa. Izi zinadziwika pamene phungu wa dera lakumwera kwa boma la Lilongwe apita dimba anafunsa ndunaye kuti ifotokozere pamene boma lili pa nkhani yotolera ndalama zomwe anthu ena adangongola pa nthawiyo. Poyankha funsoli zinadziwikanso kuti boma lakale la Democratic Progressive Party lidasayinirana mgwirizano ndi kampani ya Muli Brothers kuti kampani iyi idzipereka ngongole yake mwezi uliwonse yokwana 5 million kwacha yomwe imayenera kutenga zaka zokwana 167. Amlusu anatinso pakadali pano kampani ya Muli yapereka ndalama zokwana 75 million kwacha. Malingana ndi nduna zachumayi, kusowekera kwa chidwi pakati pa boma komanso ndale ndi zimene zinakhudza ntchito yotolera ndalamazi. Izi zinachititsa kuti phungu wa dera lakummawa kumpoto kwa boma la Nkhotakota Amartha Lunji afunse ndunaye kuti ikuyeneranso kubweretsa ripoti lokhudza mmene anthu adawonongera ndalama za matenda a COVID-19 komanso nkhani zomwe zikuchokera ku kampani ya National Oil. Koma nduna yoona zamalo Akezi Nsukwa anati Amlusu akungoyankhapo chabe mafunso omwe anapatsidwa. Boma mchaka cha 2015 lidagulitsa mbali imodzi ya banki ya Malawi Savings pa mtengo wa 9.5 billion kwacha
ku banki ya FDH, ngakhale kuti anthu ena kuphatikizapo otsutsa boma pa nthawiyo adatsutsana ndi ganizoli. Synod ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP yati kusakazika kwa chilengedwe kukuchititsa kuti ngozi zogwa mwadzidzidzi zichuluke mdziko muno. Izi zachititsa kuti mpingowu upemphe mamembala ake kuti adzale mitengo yochuluka ndi cholinga cha kubwenzeretsa chilengedwe chimene chidawonongeka mdziko muno. Patience Londa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mlembi wa Sinodi Mbusa William Tembo anati ndondomeko yodzala mitengo pa yokha siyokwanira, koma pakufunika kuti mabungwe osiyanasiyana omwe amatsatiridwa ndi anthu ambiri achilimike kudzala mitengo kuti dziko la Malawi lisiye kutaya miyoyo komanso katundu ku ngozi zogwa mwadzidzidzi. Malingana ndi Tembo, Amalawi asiya kuyikapo chidwi pa nkhani yosamalira chilengedwe zomwe zapangitsa kuti Sinodi iyambe kulimbikitsa kudzala mitengo kudzera ku nthambi zake zonse. Tembo anati vuto lina lomwe ladza ndi losamalira mizinda chifukwa anthu akungotaya zinyalala paliponse zomwe zikuyika anthu pa chiopsezo chodwala matenda osiyanasiyana. Mitengo imene ikuthayi mphepo ya mkuntho izakupezani, ndipo we are going to regret. Tikamaphira makarawo tizifunsenso kuti chaka chinochi ndadzalapo mitengo ingati. Kudzera ku nthambi yake yona zachitukuko ya SODEF ndi thandizo la mabungwe ena monga Malawi Care Creation Network, tchalichi lidzala mitengo 3000 ndipo 2100 yazalidwa kale m'maboma a Nkhatabe komanso Mzimba. Tchalichi likudzala mitengo m'malo momwe anthu angathe kusamalira, ndipo kudzera makhonsolo osiyanasiyana tchalichi likuthandizira kuwola zinyalala m'madera ozungulira boma la Mzimba. Dera la Ikwendeni ndi limodzi mwa madera omwe akupindula nawo pa ntchitoyi. Kansala wa derali Morgan Tembo analongosola kuti anthu ambiri amadalira makala mderali zomwe zapangitsa kuti madera ambiri akhale opanda mitengo, ndipo nkhani ya ukhondo ikanali kuvuta mu derali. Vuto la zinyalala ndi lalikulu kwambiri. Chomwe chachitika ndi choti tasamusa nsika kunsewu kuja kubwera kuno, koma pali anthu ena amene akukanirirabe kunsewu kuja amene akumangoponya zinyalala pena paliponse. Sinodi ya Livingstonia inakhazikitsa ndondomeko yake yodzala mitengo pa 11 February chaka chino, ndi pempho loti akhristu ake ayitenge ndondomekoyi ngati yofunikira. Mtsogoleri wa bungwe la Football Association of Malawi Awota Nyamilandu wagonja pa chisankho chofuna kupitiriza kukhala ndi mpando ku konsolo ya FIFA ngati membala. Anyamilandu alephera kupitirira kukhala pa mpandowu atagonja kwa Amaju Pinnick amdziko la Nigeria pa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku Africa la Confederation of African Football mu mzinda wa Rabat mdziko la Morocco. Anthu ena anayi amene amayenera kupikisana nawo pa udindowu ndi Andrew Kamanga amdziko la Zambia, Alamin Baba Bajo amdziko la Gambia, Nicholas Mwenda amdziko la Kenya ndi Wallace Karia amdziko la Tanzania, koma iwo sanachite nawo chisankhochi pa zifukwa zawo. Anyamilandu anapeza mavoti 8 pamene Pinnick anapeza mavoti 43. Ndipo nkhani zathu pakadali pano ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Dziko lino lifunika ndalama zokwana 88 billion kwacha kuti ligulire katemera wonjezera wa COVID-19. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika awagamula kuti alipire ndalama za nkhaninkhani kamba kufuna kupititsa kutchuthi mokakamiza akuluakulu a mabwalo a milandu. Ndipo mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere amabweretsa poyera mavuto amene amayi akukumana nawo pofuna kupeza madzi akumwa abwino boma la Chikwawa. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pamakina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani mask nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko. Usiku wopambana.